kangkung guys. Dengan bahan-bahan ini guys, ini kangkungnya, ini ikannya guys, ikan kulit tahu dan telur. Ini bumbunya ya guys. Ini bumbu untuk sayur kangkungnya. Ada cabai merah, ada bawang putih, bawang merah, dan cabai kecil, cabai merah kecil. Ini buat padu tentunya guys. Kita goreng telur dulu guys. Sekarang yang kedua guys, kita goreng tahu sama tempenya. Kita masak sayur kangkungnya guys. Ini bahan-bahannya sudah kalian tulis ya guys. Ini kalian masukkan, kalian aduk-aduk sampai bau harum. Lalu kalian masukkan kangkungnya guys. Jika dia sudah terlihat sangat harum, baru kalian masukkan kangkungnya. Kita tunggu ya guys. Sekarang kita masukkan kangkungnya guys. Abaikan celemek ya, celemek. Abaikan ini ya guys. Serbetnya. Nanti dia bakalan larut guys. Kalian kasih air secukupnya guys. Jangan terlalu banyak, jangan terlalu sedikit. Mohon maaf ya guys, tumpah-tumpah. Ini sudah larut ya guys, seperti ini. Lalu kita masukkan bumbunya. Lalu kalian aduk guys. Setelah kalian menunggu beberapa menit, habis itu kalian masukkan